'S e an leabhar a th' agam an t-seachdain-sa Nas Gile na Sneachd le Cairistìona Stone. 'S e am prìomh charactar Eilidh, nighean òg a tha a' fuireach ann an sgìre croitearachd aig toiseach na 20mh linn. Anns an teaghlach aice tha a h-athair, a màthair, a seanmhair, a dithis bhràithrean agus i fhèin, agus bha bràthair eile ann, bràthair beag, Tòmas, ach tha esan air caochladh. Agus chì sinn anns a' chriomag a tha mi a' dol a leughadh an-dràsta rudeigin den bhuaidh a tha bàs Thòmais air a thoirt air Eilidh. B' e an t-Sàbaid a bh' ann an ath latha, agus dhùisg Eilidh mar gum biodh i dùsgadh à droch bhruadar. Airson diog no dhà shaoil i le faochadh nach robh anns na thachair ach trom-laighe uabhasach. Is an uair sin, bhuail an fhìrinn i aon uair eile mar bhuille bho òrd mòr. Dh'fhairich i a stamag a' teannachadh is a' dol na cnap cruaidh, agus thill an ionndrainn thuice às ùr. Ò, carson a thàinig am briseadh-cridhe seo a-riamh chun an teaghlaich? Dhùin Eilidh a sùilean ach cha tigeadh cadal idir ach buaireadh luaisgeanach a thug oirre èirigh mu dheireadh thall a choinneachadh madainn às ùr, às aonais Thòmais. Nuair a bha i a' cur oirre a h-aodaich, ghlac a h-aire far an robh leabaidh bheag Thòmais air a bhith. Bha a h-athair air an leabaidh a ghluasad a-mach à rùm Eilidh, a' fàgail làrach falamh far an do chleachd e a bhith. Bha làn fhios aig Eilidh gun robh a pàrantan a' dèanamh na b' urrainn dhaibh airson am pian a lùghdachadh, ach air dhi feuchainn gun ghal a-rithist, dh'fhairich Eilidh na deòir a' tighinn gu sùilean. Ò, a Thòmais, thuirt i gu socair, a Thòmais, mo bhràthair beag fhèin, tha mise gad ionndrainn. Sin an suidheachadh anns a bheil Eilidh aig toiseach an leabhair. Tha an sgeul sìmplidh. Chanainn gu bheil e 's dòcha ro shìmplidh. Tha rudeigin a' tachairt nuair a choinnicheas Eilidh ri dithis bhalach às a' bhaile agus 's iad na burraidhean a th' aice orra agus 's e droch bhalaich a th' annta, agus tha e uabhasach duilich do dh'Eilidh mathanas a thoirt dha na burraidhean airson a' chron a rinn iad oirre. Chan ann do dh'inbhich a tha an leabhar seo. Chanainn gur ann do chlann anns a' bhun-sgoil a tha e, no 's dòcha anns na bliadhnaichean tràth anns an àrd-sgoil, agus chì thu sin le cho mòr 's a tha an clò agus gu bheil dealbhan mar sin, mar seo ann cuideachd. Ach cha robh mi buileach cinnteach, dh'fhàg an leabhar mi ag iongnadh cò dha a bha e. Oir an ìre aig a bheil a' chainnt agus a tha freagarrach do aois leughaidh, mar a thuirt mi, timcheall air 10 no dusan bliadhna a dh'aois 's dòcha. Chan eil an sgeul idir sophisticated, agus bhiodh e na iongnadh dhomh nam biodh an sgeul fhèin làidir gu leòr airson clann aig an aois sin a riarachadh a tha comasach air a leithid a leughadh. Ach chan eil mi cinnteach, dh'fheumainn faighneachd gu leughadairean òga dè am barail fhèin air. 'S e teachdaireachd Chrìosdail a tha air cùl an leabhair seo, agus tha e follaiseach gur e creideamh a tha air an ùghdar a bhrosnachadh ga sgrìobhadh. Ach bha mi a' faireachdainn gun robh an t-ùghdar gam bhualadh a-rithist agus a-rithist leis an teachdaireachd mar shearmon ann an dòigh. Is dòcha gur e dìreach an eachdraidh agam fhìn a thaobh creideamh as adhbhar gun robh an smuain sin agam. Ach ma tha sibhse air Nas Gile na Sneachd a leughadh, ged is e Crìosdaidh a th' annad, no cuideigin le creideamh eadar-dhealaichte, no gun chreideamh idir, chuirinn fàilte air ur barail, agus bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.